Hello, vannoi muntina um nam mite ho jouse, nabonchauvin kangailutna le kajana salam kahin pen ahi. Tuni lhajing nisim 20, kum 2025 nikho a gamsung thusoh seithei dinga kaum jeh in amasapen in Pa Pathen thangvahna kahin pe. Tuni lhah phatna nam mite ho live in bol jouse chungin jong kipa thu kahin sei kit e. Live join hin bol uvin lang, chukit le ka aw najah thei uvem, najah thei lou ham, chong chu comment in neihin seipeh uvo. Amasapen in live Nampi Media channel live hin join hin bol a, kanam mipite ho jouse chungin kipa thu kahin sei in, chukit le nilhah pha. Ka aw hi kicheh nam, kicheh lou ham, ti chu khatvei microphone test kabol u hitin. Ka aw hi najah thei uvem, najah thei lou ham? Najah thei uva jongle kaja thei uve, akija, najah thei lou uva jongle kaja thei pouve, tin lang, tiuvin. Nampi Media Mangneo channel live join hin bol a, kanam mipite ho jouse amasapen in kangailut le kajana salam kahin pe kit in, chukit le ka channel a hung lut tha, Kolningli a um nam mipite ho jouse henga hetsah le thuphon chu hile, ka channel a hung lut tha hon subscribe bol nailou hon subscribe neihin bolpeh uvin lang, gamsung thusoh hihen lang, chukit teng le nam mipite in het dinga poimo ho ka channel a kahin upload phat teng le namu jing theina diuvin, Nampi Media Mangneo channel hi subscribe bol nailou hon subscribe neihin bolpeh uvin lang, chule notification bell icon on in neihin peh uvin. Ka aw kija thei nam, nam mipite ho khatvei seipeh uvo, comment in live join hin bol jouse. Okay, kicheh na na. Okay, nge le. Kipa umin, tuin thusoh pan tau hitin. Songpi toh Kanggui kijotmatna lampi tia pana FNCC hon nasatah a kichate dodalna le eiho against a na ana toh jing u. Itoh kilhon a chun, jani nisim 11, kum 2025 nikho in jong amaho in press statement khat chule press release khat ahin bol uvin, hiche press release ahin bolnauva jong chu amaho in ana sei u chu hi ahile, Pu Tiger Road toh Pu German Road hi nasatah in amaho in Kuki chate in hiche lampi ijot pau hi khatan teitei ding ti hi amaho lungtup khat jong ana hi in na. Nam mipite in jong ihet soh kei diu hi katahsan in. Tuni lhah hi gamsung thusoh chule kihoulimna chomcha ina nei diu hi point ni ana hi kihoulimna ina nei diu hi in. Achaina lang le khun comment ho simlhahna le chukit teng le nam mipite lunggel lahkhomna ina nei diu hi in. Tuin a point khatna chu hi ahile hin, Tiger Road toh German Road ahi in, a point ni channa chu hi kit ahile hin, social media thu a Kuki Inpi hon nam mipite het dinga thuphon anei. Chu point ni a hi tuni lhah phatna hi, phat chomcha nam mipite toh kihoulimna Nampi Media channel in ina nei khom diu ahi. Tuin a point khatna chu ana lut peipei jeng tau tin, achesa, amasa a chun isakho kibahpiu lengmei pan ana lauvin, hitoh kilhon a lamkai hon National Highway NH2, hiche lampi hi Committee Working Kuki CSO ho makaina in nam mipite in National Highway 2 hi lampi ina khatan uvin, chukit teng le lampi hi ban ina bol u toh kilhon a chun amaho in jong press release khat ahin bol peipei kit uvin, Songpi toh Kanggui kikah kijotmatna chu che thei dingin amaho in temporary in thuphon ahin nei uvin ahi. Hitoh kilhon a chun Kuki chate ho iche pan uvin, imacha hahsatna umlouvin iche pan uvin ahi. Ahinla, ache ho a kon chule line a lhai sopi u le nao, ache ho a kona thulhut kimu dungjuia chun nasatah in eiho dodalna in amaho hin pan alauvin, chukit le lampi in jong gate asem uve ti thu jong akijan ahi. Hitoh kilhon a chun, lhajing nisim 11, kum 2025 nikho a chun amaho in jong thuphon khat ahin nei uvin, hiche thuphon jong chu nam mipite in ihet diu jong katahsan in, ahe nailou nu le pa te ho, sopi le nao ho dingin nampi media in tuni lha phat a avel a hilchetna kahin nei kit ahi e. Amahon aseinauva chu hi ahile, Kanggui toh Songpi kikah kijotmanna lampi hi Kuki chate in black business bolna ding le ahilou a le amaho in hiche lampi hi nasatah in amaho in thil black business bolna dingin amaho in hiche lampi hi anei uve, tin amaho hin hiche press release ahin bol chu central government in amaho hiche lampi ahonpeh u hi central government hengin jong amaho in thulhutna ana nei uvin, hiche thulhut anei u chu ahi a le hin Kuki chate in Tiger Road toh German Road na hin amaho in black business ti chu kani, drugs, WYSP chang pohna amaho in hiche lampi hi anei uve, tin amaho in eiho Kuki chate chunga hin nasatah in hin demna ana nei uvin ahi. Ipi jeh a amaho in hiche eiho demna inei thei u ham ti a le hin, amaho in eiho hi eiti a pat a hi ina target jing u, hiche idea hinpe, lungthim hinpe chu koimacha dang jong hipon tin, imelmateu Meitei ho, amaho CSO ho, alamkai ho, eiho in hiche lifeline kihinsona ding hiche lampi hi inei u ahi. Ni ijat ham khat hi eiho in thei hahsat, eiho in ina to u ahin, hiche jong hi ihesoh kei uve eiho in, ahinla imelmateu Meitei ho hin thangsetna le duhamna anei u ahi. Hiche jeh a hi FNCC ho hi nasatah a amahon atosot u ahi. Alamkai chu Asang Kesar ahin, Asang Kesar in jong apanmun adalha tai ti jong hi ihetsoh kei u ahi nam mite hon. Hiche jeh a chu sopi u le nao, Songpi toh Kanggui a lamlha jing, chuteng le alamlha ho hin atehsat a hin chingthei u hite, chihthei kalval chu thilpha um tapoi. Tuni lha phat a akisei nom thupi pen chu ahi a le, nam boina thei, chukit teng le nam minsetna thei hi imacha hi boldoh pou hite, ti chu kangailut kachankhompi kanam mipite henga avel a temna le taona kahin nei kit ahi. Tuin a point nina ana lut paipai jeng u hitin, achesa lhajing nisim 11 ni mama a chun, nilhah lang vel a chun Kuki Inpi hon Kuki chate het dingin thuphon ahin nei jin, hiche thuphon ahin nei chu hi a le, social media man ding dan. Adehset a eiho Kuki chate hin social media man dan ithem pouve. Hiche jeh a hin kahkom le hin inam sung u nasatah in ahung boi nom jin, chukit teng le ilamkai ho jong nasatah a hin ana tongkha jin ahi. Hiche jeh a chu hitobang deilou ahilou a le, Kuki chate in gal le tol neilai ihi jeh uva chu hitobang a hi gentheina Kuki nam hin itona lou ding uva, ja umtah Kuki Inpi in jong nam mipite het ding hin thuphon ahin nei jin. Hiche thuphon ahin nei a chun point li ahin tahdoh uvin, hiche Kuki chate het dinga amaho in nam lamkai hon thuphon ahin nei u chu a point khat channa chu ahi a le hin, social media a WhatsApp, Facebook, YouTube, adang adang a hin nam boina thei ahilou a le, Kuki chate in gal le tol nei jing ihi jeh uva chun hitobang ho hi video phalou ahilou a le, nam sung boina thei hi YouTubers ho hi in, chukit teng le WhatsApp group admin ho le WhatsApp group ma member ho in nam sung boina thei le hiche ho thil hi post lou ding. A point ni channa chu hi a le, Kuki chate hin gal le tol nei jing ihi jeh uva hin gal le tol nei be na thei ahilou a le, imelmateuvin apansatna thei thil ho hi post lou ding. A point thum channa chu hi ahile, thu le la imacha hettohna neilou a, gam thusei ahilou ahile phung thusei iti le chun achom lama kahin sei ahin, hiche ho jong bol lou ding. Chukit teng le amahon asei be kit nauva chu ahile, koi tabang, hitabanga namsung boina thei ahilou ahile, imelmateu Meitei hon pansatna ahin neina thei koi tabang akisei ngailou aum khah le hin, achunga hi dan dungjuiya kitham ding ahi tin Kuki Inpi in nam mipite het dingin thuphon ahin neijin ahi. Chukit le Kuki Inpi in asei be kitna jong chu Kukiland gamsunga cheng mipi hon hiche thuphon hi gelkhohna neitah a ijui soh kei diuvin jong, eiho nam lamkai hon jong mipi henga chun temna ahin neijin ahi. Tuin comment ho simlhahna hin nei tang kating, akhatna chu hi ahile, Pagin, janpha. Hinge, sopi nang jong janpha. Ngambom, Minlun, sopi akija thei je. Ok, kei chun injo a chu kija thei lou dam tia chu avel a dohna kahin nei kit ahin na. Masanga chun microphone hi kana kito pon, ahinla sopi u le nao lungsetna jal in microphone khat jong hi kakichoh doh thei jin, hiche jeh chun sponsor hin bol a isopi ho chungin jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Tuletua hi nampi media in akitup thupi pen chu ahi ahile hin camera, DSLR camera hi hijongle GoPro camera khat hi kitup ahi e. Nampi media kithopi nom sopi u le nao aum a le kot akihong jingin, chukit teng le, injo phat teng le number jong hi share hung kibol ding, GPay a kithopi nom nom in jong nampi media hi kithopina nahin nei thei u ahi. Ipi ham tile, mun chom tidan chu boina tabang khat na iga che phat teng le hin phone a shoot kibol pa hi clarity akivat in, hia chu sopi u le nao hon, Sir pa, na video hi atheng jep poi, ati na. Hia chu genthei akihi jeh chun pan la khom u hite, kati ahi. Ipi ham tile, tua news bol chule nam mipiten het dinga thil kibol jouse hi nam a dinga kibol ahi ti chu ahin, DSLR camera chu kicha jou hijongle, cho ding kiti le chun DSLR camera hi lakh val ahi. Hia chu hicho hi kicha jou lou ding hia chun kei budget in ato chu le GoPro camera ahin, hiche hi atam beh pon 20,000 ham bep ahin. Tuletua hi kei hin 10,000 ho hi around kanei jin, nam mipite koi tabang ikithopi nom aum a le kot hi akihong jing e, ti chu nam mipite hingin jong kithopi temna le taona kahin nei in, chukit teng le hetsahna jong kahin nei in, eikithopi nom ho, nampi media Mangneo channel kithopi nom hon, injo phat teng le comment in jong hin sei uvin lang, ken jong comment a ka GPay number kei jong kahin tahdoh thei ahi. Tuin comment in sim, comment khat hin bol a, Young Kuki. Nilhah pha, nilhah pha bro, hung machal jing u. Nampi media. Hinge, sopi. Nang jong nilhah pha. Nam mite in, nampi media hi support hin bol jing uva le, kei jong kajo chana gam le nam a dinga pan kahin lah jing ding ahi. Ti chu nampi media in hetsahna le temna hung kinei kit ahin, tuin eiho tuletua hi, eiho gamsung dinmun hi ivet na le hin, sei dinga jong hi kiphat lam jong um, chuphat teng le jachat jong aum mama jengin, seilou ding iti kit na le lairet um kit. Thu hi open tah a thu hi kiha sei thei behseh lou ahi. Ipi ham tia le, keiho hi YouTubers akihi nai, ahinla journalist khat chu akihi nai na. Journalist akihi vanga hi ipi ham, government hetpina umlou, chukit teng le hinge eiho lamkai ho hetpina vang chu akinei nai, ahinla ipi ham thu hi open tah a hi kisei thei lou ahi. Hia chu ipi ham alhang khat chu hung kisei ji ahin na. Hia chu sopi u le nao hon ka kom de comment nahin bol jiuvin. Chule ipi pi ham thu nahin sei jiuvin na. Hicho hi angai neo khat ahah diu ji e. Khat le khat hi kitahsan u hitin, khat le khat hi kisupport u to hite. Chuteng le live join hin bol a i ngailu a, ka nam mipite hon, hiche live hi share ni hin bolpi uvin lang, sopi u le nao hon jong eiho live hi join hin bol thei a, chukit teng le kihoulimna i nei theina diu, chule lunggel kiseikhom theina dingin, hiche live join hin bol a, i ngailu a, nampi media ngailu a, support hin bol a, nam mite hon najaona WhatsApp group ahin, adang dangin jong share ni hin bolpi uvin ti chu nampi media in temna kahin nei kit ahi e. Tuin comment hin bol uvin lang, comment in i lunggel ho seikhom u hite, nahon jong gamsung dinmun ipi ti le nati uvam, chukit teng le nahon nampi media hi ipi nadoh nom uvam, tua hi nahin doh thei u ahi. Comment hin bol uvin lang, nahon jong ipi lunggel, i lunggel hi, lunggel seikhom u hite. Ti chu live join hin bol a, i ngailu a nam mite hengin jong hetsahna kahin nei kit in, achesa hijongle, achesa hijongle, thu neo khat gasei kit u hite. Vohpi ti le chun angai jeh pon na, Korounganba ti taute. Korounganba hin, achesa hijongle, Meitei pao a ama in thu ahin sei hi jeh chun, live kabol ahin, live a chu ama video kahin la a, ham translate hin bol ding chu ahahsa jep in na, ipi ham ti live a hi, kivetsah thei lou ahi jeh chun, social a active ho ti dan chu youth ho in i hetsoh kei diu ahin, Paogin Kuki. Hoilang gamkai ho nahi ham, sir pa e? Sopi Paogin, kei hi Saikul gamkai a hung khanglen kahin. Tu le tua hi kei hi Saikul a um kahin. Ahinla kachenna mun hi Lamka Kamdou veng ahi e, sopi ipi thu um tam? Ka gamkai nahin doh in kisonlal jong aumin, kiphatlam jong aumin, jani chu WhatsApp a hi mi khat hin warning eihin bol in na. Ipi ahin sei em tia le, kei hin ipi ham, kiboi ding ahilou a le, ipi ham versus aumna lou ding ahi, hilchetna video hi neokhat hi, ipi ham, kin ka share ahipoi, i ngailu a, ka nam mipi ten share aga bol ahi, share aga bol kha le chun ipi ahin sei em ti le ama hin, Thadou toh Kuki thu a hi nangho sum holna ding ahipoi, na, ti ho pou hin sei in angai kha lheh jeng in, koi ham khat chun, screenshot in bol a kei in forward hin, chi group mang chu kei jong ka jao ve ve hin, group min ho vang imacha sei pong kating. Hitabang ti ham, comment in vang imacha sei pon na. Aban teng le, nahet ding khat u chu, nam mipi te ho in. Keiho YouTubers ho hin, adehset a journalist ho hin, thusoh sei ho hin. Ka YouTube channel va, YouTube ma hi thil hi ka upload phat teng u le hin. Athu um dan chu ga, example ga peng kating tu le tu a hi, keiho hi Ukhrul, ti dan chu Chassad lang kiche thei lou ahi. Ahinla Chassad lang a thil khat a um a le khun, khu lang a lamkai ho ahi in ahilou a le, YouTubers um ho hi ki contact pi ji ahi. Ipi ham amun a kiche thei lou ahi jeh a chu na. Aban teng le amahon video shoot ahin bol jiu. Hiche a kona chu amaho koma phalna kithum ji ahi. Phalna kithum a, hiche a kona neokhat keiho in jong explain kibol kit ji a, eima channel a upload ji ahi na. Sopi u le nao, ahethem lou tam, group dunga comment hung kibol ho hi, seidam anom thei poi na hi a chun. Hitabang ho hi bol ji pou hite, ti chu nam mipi te henga, hetsahna le temna kahin nei kit ahi in. Paogin Kuki. Ha, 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 ha. Kiphatlam. Kipa um e bro, hung machal jing o. Hinge kipa um e na sopi. Nang la hoilai, sopi Paogin Kuki, nang la hoilai ho nahi ham? Nangin kei nahin doh jeh a jong chu, ken jong nang nahin dong kit in kating. Nang la hoi, koi, ti dan chu, hoilai kho ho, ga ti dan kate, hoilai kho ho nahi ham. Lamminthang, Lamminthang Khongsai. D Motbung, Lamka lang, Lamka lang nom hi. Lamka lang anom e, nati na dan hi na, bro. Okay, okay. Hinge, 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 subscribe kahin bol ding hi na, kin jong ijou live kei khat jou phat teng le, kin jong nang channel pa chu subscribe kahin bol ding ahi. Lamminthang Khongsai, D Motbung. Hung machal jing o, bro. Hinge nang jong hung machal jing o na. Khat le khat kisupport to hite. Paogim Kuki. Nagaland lang kahi e. Okay, kipa um e na. Nagaland a hung chu kei jong chomkhat lah chu kana um kha ahi na. Chomkhat lah chu kana um kha in, tu le tua hi kanaonu jong hi um in, ahivang exact a umna chet vang chu kahepon, kanao ti chu kanu neo achate ho khat jong um ahi in. Thu khatvei le, hiche thu ahi, family thu ahi jeh a chu ipi ham, social media hi imacha kaha seinom lou ahi in, family thu ho, hiche thu hi phatecha kikhat nalai hin, ijemtia hung thu, kholna tabang khat ahilou, ipi ham khat ahung um kha le hin. Kiheto jing te, sopi Paogin Kuki. Comment hin bol uvin lang, nalunggel hin sei vo. Tuin i topic a chun, injou a ikihounau a chun, nulu pepe kit u hitin na. Karongan ba in, thu khat ahin sei in, live ahi jeh a chu, hiche thu hi channel a hung ki upload thei lou ahi na. Ipi ham, hung ki upload thei lou hilou na mipi te henga chu, iti ham, kin thusoh ahilou le, email mate u Meitei ho in gal kipat te lai, eiho thu, Kuki te thu, Kuki chate thu asei phat teng le khun, nu le pa sopi le nao ho in Meitei pao he tabang, helou tabang, tekah thun ga kisei le, kava baha, bu kine a, kava baha, kava lou baha, na, iva kihet chen thei lou. Chuti tabang khu ahin na. Meitei pao het tabang, helou tabang. Ahile chin ipi a koudoh na ham, ti ho chu helou ho, gal a toh lai chun translate kana ha bol jing in na. Hiche tabang chu tuni a hi live a hi kibol thei lou ahi jeh chun, Karongan ba in athusei jong WhatsApp group ma jong ina musoh kei diu ahi. Ahinla, nu le pa sopi u le nao chanbompi ho in ahelou jong tampi um ding ahin. Hijeh a chu tu Karongan ba in athusei pa chu explain neokhat kin jong Meitei pao kaching e, kin kahe e, ahilou le, sopi u le nao ho sanga chun kathem e, tina mana chu kin jong translate kahin bol ding ahipon. Phaitol a eijong, ineo a pat a hung kikhanglen hi, ahi jeh chun neokhat vang chu kin jong kahe in. Karongan ba in ana seina a chu hi alen, kei hi foreign a um kahipoi, ana ti hin, kei hi Imphal a um kahi. Ipi jeh a chu ama in hiche line chu asei ham? Ipi jeh a chu amaho CSO ho, aban teng le amaho COCOMI ho, ti daham amaho lamkai ho chu target anei thei ham? Ipi jeh a chu ama in hiche target hi anei ham? Ti pa hi tuni lhah phat a isei nom pen a chu. Khulanga lamkai ho agache jeh u. Hiche jeh a chu amaho alelang khat na chu alunghang u ahipoi. Amaho lamkai ho chunga lunghang ahi. Aban teng le social media a Thadou Inpi mi 17 gache a, Arambai ho toh aga kimuto uve. Ti pa hi hilchetna kahin nei nom jeh a chu. Hiche topic hi kahin lutsah ahi, kahin jaosah be kit ahi na, nam mipite ho. Karongan ba in hitia chu social media a thu ahin sei thei le chun, eiho Thadou lamkai mi 17 Imphal tolpi a gavahlutna Meitei ho toh chamna agasem uva, Arambai ho toh aga kimuto e tia social media a viral pa chu ajou thu ahi, ti chu ahi na. Aga kimuto uva le chun Karongan ba in ipi, ama chun ipi jeh a chu video ahin sem a, social media ahin upload lou be ding ahi. Aman Karongan ban sei di chu le, tuni chu Thadou lamkai ho toh kimuto in apha lheh jeng e, amaho in jong khiti a khuti ati thei ahi na. Ahivang ama in chu sei lou a, amaho a lamkai ho CSO chu target abol ahi. Kei hi kahing nalai a kathi poi. Kei hi Manipur a um kahi, Imphal a um kahi, ka in mun a ka um ahi, ati ahin na. Hiche ati thei a le chun, aga kimuto pouve. Hiche meeting anei a amahon talks anei nauva chun ajao poi tina ahi na. Hia chun, thil thu le la hetchen lou hi social media a hin mo sei sei pote hicho them them chu eiho Kuki Inpi in nam mipite het dinga thuphon ahin nei chu hiche ho jeh ahitai. Eiho in hettoh lou, imacha thu hettoh lou a ipi ham thu iga sei jiu, aban teng le WhatsApp group ahin, adang adang a thu isei ji phat teng ule hin, nam sung u hi aboina kal a hi boi cheh, boi cheh cheh jeng ahi. Hiche jeh a chu gal nei ihiu, tu hi gal hi kichai nailou ahi. Masanga chun ban tha kikeng a thal kikap ma, thal kidoi front line a nam volunteer ho hin chule nam sepai ho in pan alau ahi. Tua hi amaho in jong pan ala. Aban teng le eiho pastor, evangelist dang dang ho in jong taona toh tho a pan ala. Nute ho in jong taona toh tho a gal asat. Aban teng le kineppi umtah le kisonpi umtah nam volunteer ho hin chule nam sepai hovin gam le nam a dinga gilkel dangchah thousi vaisi lah a amaho in pan ala uva, hiti a chu goju hen lang gaikai jongle nunao chapang ho lungmong lhamong a Kukiland gamsunga akichol theina dinga chu amaho in genthei atho ahi. I melmateu amaho in object tidan chu pansatna anei theina lou dinga chu eiho lamkai athem aching ho in Kuki chate het dinga chu thuphon ahin bol ahi. Konkhat ho khun WhatsApp group ma gamtin thu asei u hi. Na, athusei u chu seipong kating, ipi ham tile isei kit na le chun, mei lah a petrol kisung tabang hung hi ding ahi na. Hijeh a chu social media hi mandan hi ihet ngai u ahi. Kol le vai ho khun social media aman u le khun, kasei dinga YouTube aman u le, YouTube account kihon uva YouTube ma sum ahol u ahin. Aban teng le Facebook account kihon uva Facebook a sum amahon alo u ahi. Eiho eimite hin ipi abol u ham? Thil khat imu le gel dot dot lou a ihap lut u. Hiche hi, ken hiche video hi seming kating, hiche video hi upload lang, kanam boi thei dem, kanam sung tongkha thei dem, ti pa igel lou u ahi, nam mite ho. Hiche phat teng le chun i melmateu ho hin hiche pa khu pansatna anei jiu ahi. Hiche phat teng le khun Zoram a la thu ahin kipat to jiuva central government khu amaho in Twitter lang hin adang adang a khu amaho in tag abol jiu ahi na. Hiche phat teng le khun eiho ithemmo jiu ahi, nam mipite ho. Hiche ho deilou umtah le gal le tol nei lai ihi jeh uva chu hitabang dinmun, aban teng le hitabang nam sung boina thei itona lou ding uva chu inam lamkai hovin thuphon ahin nei ahi. Hijeh a chun nam mipite hon, nam lamkai hon hiche thuphon ahin nei pa hi jui cheh u hite ti chu kangailutna, kanam mipite hon, nampi media in nam mipite henga Pakai min le nasopi khat hina jal a hi temna kahin nei kit ahi e. Comment ho tun gasim lha kit u hitin, Lamminthang Khongsai, Di Matbung. Damong, Damongbung joh ahi. Okay, okay. Oh, kamu, ipi ham, mit power hi ha, hat behseh in, ipi ham ti nangin ken Motbung ti dan a khu kahet ahi na. Hinge, isopi pau channel jong hi subscribe nabol u hitin na. Ipi langa, sopi nangin ipi langa na content ipi ham ti dan chu, kaneo mu mana kasei pon, nagel khelpi hih in lang na. Ipi ham tile, mi khat chu isei di phat teng le chun a content jong het ngai ahi na. Lamminthang, nasei di e bro, hung machal jing jing o, Pathen in nalhonpi jing u hen. Hinge na sopi nang jong hung machal jing in lang. Chukit teng le ipi lampanga content nangin nanei ham, news ham, ahilou le family vlog ham, mukbang ham, ahilou le, ti dan chu um chu la na, comedy ham, ipi ham, ti chu neokhat kaga het nom e. Nehmang, Pathen thusei nathem di hi o, jolpa. Ipi Pathen thusei na kithem dam na, gasei dinga chu jong theologian student khat ana kihi in na, theologian student khat kihi in, hia chu neokhat. Ei jong kithem hi kum jong hi pastor jong kana tu in, chule evangelist a jong kana va in, camp ho jong hi kana bol in na, hinla tu gal le tol ahung thil jouse hi, kin kada nom a kadalhah hi pon, thil situation dungjui a hi kium a, aban teng le thil hui nun dan, gamsung hui nun dan hi, hiche hin, hitia hi kiche hena kipa um e, sopi, nihin pachat chu nang jong thusei na them lheh jeng e na Jol. Kevin Haokip. Acha. Injo a isei ban u chu hin thah sei kit u hitin. Lamthang. Memory mei mei ahi bou ve. Okay. Oh, hi nge, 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 nge. Ipi chu hijongle, ipi ham, YouTube a hi phatecha hi neokhat kin ga sei ing kating. YouTubers dang ho khun sei jong asei mei thei, sei jong asei lou mei thei hi. Na, kahe poi, kin vang chu min ipi abol ham ahilou le, min ipi ti um ham ti ho hi kin, mi chunga kin judge kabol pon, ipi jeh ham tile, ipi ham, mihem khat kihi in, mihem khat chunga judge bol ding ahilou le, eima in ipi ham, ga, tam, nge advice vang chu le, aphalang hile kibol in ahinla, keima lunggel dan le kei kahina mong mong kin kaga sei hin na. Ipi ham, YouTube account, social media neokhat thu ga houlim u hitin, tuni lha ahile houna ding mong, houlimna ding mong mong ahi, tuni lha hi online live kahung hi in. Aban kalungnatna jong chu tampi jong sei da, kana ti hin live kabol masanga chu jani thu kisei ho, WhatsApp ma thu kisei ho hi kagel a le hin kapu jong kapuna in na hitobang thu kisei ho aban teng le eima in gam le nam ngailut dan le kapohnat dan hi kagel le aban teng le ipi ham sopi u le nao ingailu a, kanam mipite hon, ka video ho, ka news ho hi na share hin bolpi ho hi konkhat hon ipi ham houna, ipi ham anei uvin na hicho thu hi phatecha hi khat khat na screenshot bol a hin tahdoh dam kati le kagel gel a le hin ipi voi a khu ichutna le khun ikeng nam si de tin jong kihe na hin, hena sasa ichut le chun, bong e hi eima ikeng jong nam si tho tho ding, ahung nam si di chu kihe na hi a chu kin jong kadon lou ei tan. Social media hi man dan hi neokhat aban teng le social media hi aphatchom dan hi neokhat ga sei ing kating na. Adeh sena youth ho, tu le tu a, gal le tol in ahi hun sum le pai ahe in, ipi ham, gal le tol umlou dan chu Imphal tolpi a, imelmate u Meitei ho toh, lungmong lhamong a ina chen khom lai vang chun, neh le chah hol theina lampi amaho in jong, neh le chah akihol thei uvin, aban teng le eihon jong akham kham in Imphal tolpi a, ipi ham natong loi, office kai loi jong hi aum in tu le tu a hin, eiho idinmun hi ahahsa in hiche a chu YouTube account athah athah akihon jong sopi u le nao tampi hi aum in na. Hia chun YouTube a hin, YouTube, Facebook a hin thil hi phatecha hi content hi hoisel a nei ding, nei angai je. News hile news channel hi phatecha chepi ding, aban teng le comedy le phatecha chepi ngai jin na. Hibanga chu tua isopi pau Lamminthang Khongsai D Mongbung, ama channel jong hi subscribe ana bol u hitin, chule tosot jing u hite, ti chu nam mipite henga, nampi media live join hin bol a, ingailu a, nam mite hengin jong temna kahin nei kit in ahi. I topic a chun, injo a isei ban u chun, pei pei jing u tin, nangho in jong comment hin bol uvin lang, na lunggel u, ipi lunggel nanei uvem, tu le tu a eiho dinmun hi ipi ti le nati uvem, chukit in le FNCC ho in amaho in eiho Kuki chate chunga thuphon anei u, chukit in le Pu Tiger Road toh Pu German Road chunga amaho in lhajing nisim 11 kum 2025 nikho a amaho in thuphon ahin nei uva hin nam mipite in ipi ti pan ilah doh ham, chukit teng le ipi ti eiho in maban a hi Kuki nam mipite hin ipi ti hi ilah le phadoh ham ti hi nangho in jong comment in na lunggel u hin sei uvin lang, lunggel seikhom u hitin, chukit teng le a point ni channa kahin sei chu hi a le eiho Inpi in district wise a amaho in Inpi ho hetsahna ahin nei jin, social media dunga nam boina thei ahilou a le nam thu eima lunggel ngaito a ipi ham thu seilou ding koi tobang asei aum a le ama chunga chu action kila ding ahi, aphat dungjui a tia eiho nam lamkai ho in Kuki chate henga thuphon ahin nei u chu, ijui dou nam, ijui lou dou ham, ti jong. Aban teng le, kei vang chu jui ute kati ahi na. Jui ute, ipi ham tile lamkai chu, ipi jeh a lamkai kinei ham. Gasei dinga chu kelngoi khu aching bei a kelngoi hi mangthah thei ahi. Hiche jeh a chu Pathen in Israel chate chingtup dinga chu Mosi lamkai a apeh ahin, Kuki chate chingtup dinga hi eiho, Kuki Inpi, CSO, adang adang lamkai aching athem tampi hi Pathen in eipeh u ahi. Thuphon hi ngai cheh ute. Hichu nam mipite henga hetsahna kahin nei kit ahin, hiche thu a jong hi ipi ti lunggel nanei uvem, ilunggel u hi sei ute. Ken vang dih kasei na. LH Kamboi, kipa ume na, nikhat ni live join kahin bol, live kahin bol in jong, ka live join hin bolpi kit in, tuni kho in jong, ka live join hin bolpi jeh in jong, sopi LH Kamboi chungin jong kipa thu kahin seijin. Hai tah chapa, nang mama, na fel ji e, hung ha pon tho. Hung ha pon tho. Nge kipa ume na. Nam mipite in nei tosotna jal uva ken jong, ipi ham, kajo chana ken jong, gam le nam a dinga pan kalah jing ding ahin, hijeh a chu nam mipite hon jong nei tosot jing uvin lang, nei support jing uvin, ti chu nam mipite hengin jong temna kahin nei kit in. Chukit le, abana kasei be nom chu hi ahile, tulha August lhajing, August lha hi ken jong ka subscriber hi, ka YouTube family hi 50K kaphasah nom ahin, hiche jeh a chun tua live Nampi Media live join hin bol a ingailu a, nam mipite hon share neihin bolpeh uvin lang, chule subscribe bol nailou hon jong hiche Nampi Media hi ka channel hi subscribe neihin bolpeh uvin ti chu nam mipite henga ngehna le temna kahin nei kit ahi e. Lamminthang Khongsai. Johnson pa thu vang ka ngainom hi e bro. Ka ja jong le ka khat chang. Johnson pa thu vang chu ka ja nom hi e, ka ja jong le ka khat chang atha e. Koi thu na sei na ham bro? Jan chu na thusei chu ka hethem thei pon na. Johnson pa thu vang, Johnson pa thu vang ka ngainom hi e bro. Ka ja jong le ka khat chang atha ji e bro. Koi thu na sei ham ka hethem poi na. Amin chu ka ta do la chun koi chunga na lungnatna um ham. Ken sei da ham, na lungnatna pa chu ken jong sei da ham solve ka ga bolpi thei ahilou a le. Tu le tu a live a join hin bol a nam mipite hon na pohgih na pa chu nangin jong nam mipite henga comment a na hin thandoh le chun adang dang hon jong amun a la kihung thei lou ahi jeh a chu ka hin lhamon ding ahi ve. L Golen. KSO ho, KSO, KSO ho thuso chu jui cheh dingin ka dei je. Avel in live a i kimuto kit tai. Hinge na sopi Golun. Dih hi chu tua nangin jong hitia, tua comment nan bol a dih mama e na. Eiho KSO ho ahin, aban teng le Inpi hon thuphon nam mipite het dinga thuphon ahin nei u ken jong point a ka sa mama jing ahi. Ka video ho hi live ka bolna a, ipi ham, khatvei tu le tua hin views ana veu le chun, in jou phat teng le hin na mudoh hi social media man ding dan jong thu ka sei mama jing hi ken jong ipi ham tile. Amin ho vang chu phapong kating, aban teng le aumna mun, aban teng le athilbol ho jong ken imacha jong seipong kating na. Ipi ham tile sei dinga jong ga sei dinga jong chu kiphatlam, phatlam ka kiphatlam be pon. Ipi ham tile athilbol chu dihlou hi ja khat dei. Athilbol chu dihlou hi jeh chun kei vang chu le ka kiphatlam pon ahin la mi khat hitia social media mo thu ka sei di chu kei jong sei tham nom thei ka sa be pon na. Gal ahat ti lai a chun social media hin arms pum ahilou a le ipi ham na video tampi hi ana viral e. NDTV, Aaj Tak, aban teng le desh ana news channel ho hin, journalist ho hin, amaho hin sei ding ahol u hi, sei ding ahol a ahol u hi. Aaj Tak, aban teng le Aaj Tak, news channel jong hi hesoh kei diu hi Hindi ho ahin, India sung langa ti chu, langa na, amaho news seina khat, amaho news channel khat ahin, chukit teng le NDTV jong hesoh kei diu ahin, amaho in hiche video ahin post u. Hitoh kilhon a chu X Twitter a jong hi nasatah a trending hung che ahi. Hiche laitah chu khatvei video kin phatecha kana sem a, nam mipite hi hilchetna kana nei hi, ahinla nam mipite in iti sei dam, eiho jong hi loina avu lou banga hi i um jiu hi. Tem YouTube a views deina man man ahilou le subscribe holna mai mai ahi. Thil mo bol, mo bol, mo bol bol jeng u hi. Hitabang ho chu, hiche laitah chun i nam lamkai ho, banting le eiho CSO ho hin, banting le Kuki Student Organization, KSO ho, banting le Inpi ho hin, ichan gei a hi central government a hin talks ana nei diu ve. Hi nam mipite in jong, lamkai ho thusei agenthei ding dan u le alunggel hahsat ding dan u hi, neokhat ga gelpeh u hite na. Kasei dinga chu minu mipa te ho hin, chate ho in thusei ahin ngailou phat teng le hin, inu ipa teu, nu le pa te ho khu nasatah a hi alung u so jia, genthei a thoh jiu hi. Aban teng le khangdong ho in jong insunga inaote ho hin ithusei ahin ngailou. Aban teng le teacher nahi a le, na student ho in nathusei ahin ngailou. Na ahilou a le, dam football coach nahi uva le hin, nathusei ahin ngailou phat teng u le hin, nalunghang u napohnat jiu hi. Hibanga chu laitah a nangho in napohnat tabang uva chun, ipohnat tabang uva hin, social media iti le chun YouTube le le kiti ahipoi, Facebook, WhatsApp, adang adang iti soh kei, ahop soh kei hin na. Lamkai ho in, KSO ho in, eiho Kuki Student Organization lamkai ho in ahin post na a jong chu, thuphon ahin nei a chu hiche thu jong abona ajaosah soh kei hin na. Hiche jeh a chu, hiche, eiho in hiche pat a hi thil ho ahung viral ji phat teng le hin amaho hi nasatah a hi genthei jiu. Aban teng le Kuki chate jong iminset jiu hin na. Hitoh ho tabang ho hi bol lou uva pha hi, sopi Gunlen in, L Gunlen in comment nahin bol chu hoi lheh jeng e na. Kipapi na um mama jeng e. Ban teng le Hechin Khongsai, hai. Lamminthang Khongsai. Lamjathang na sei dan chu na. Lamjathang thu hi sei tapou te. Sei tapou te. Tampi le. Ama thu hi kisei jong le kan lou, kisei hih jong le kan lou. Ipi ham tia le, ama kademna a jong kasei pon. Ama angaisang jong tampi um mai thei ahi, ahinla. Example khat ga peng e na. Sopi pa vin comment ahin bol jeh chun tekah thu khat kin example khat kin ga peng kating. Loi khu. Masanga ipu ipa teuvin loi le bong a hi lou ana khui ji hi. Tulai standard dungjui a hin, Fortune aum tan, aban teng le Kubota na tiu ha, aban teng le tractor aum tan, hiche a khu lou in akhui u hi. Masangin ipu ipa teuvin, eiho thinglhang mi ana hiuvin na. Hiche jeh a chu lou phai lei ho khui di phat teng khun loi le bong ho khu ana kimangcha ji ahi. Amanchah lou phat teng le khun ana avu jiu hi. Ipi jeh a ana akivu ham ti le khun akai kai na achi thei ding a khu ana akivut ji ahi. Ipu ipa te ana ana vut ji. Tulai jong hi kong khan khun, Nepali ho in keiho Saikul gamkai a hin amang ji nalai uvin, but mun chom mun chom a Kukiland gam sunga jong, khat le ni in jong iman diu katahsan in. Hia chu chuti khun katekah ahi. Na avu lou, loi le bong chu lou bei hi. Hitabang a chu ama jong hi ahi ti ahi. Che tau te. Athu ha sei pou tin. Ipi ham tile athu ha sei kit uva le eiho in, eiho nam lamkai ho in tham athusei pau te chun hung kikal ding hi jeh chun ama thu ha sei pou tin, aban teng le mo ve nu hitin, asei ding eiho, KSO inei uvin, Inpi inei uvin, CSO inei uvin, milen milel aching athem tampi eiho Kuki society sunga tampi inei uvin na aban teng le. Amaho, hiche Assam langa isopi ho in jong, tia kin jong ka video in kahin, keima channel in jong kahin upload in na, namu soh kei diu katahsan in, amaho thu hi sei jong kaha sei nom pon sei jong, sei dinga jong, tiam, ka compromise kasah in na. Comment hin bol uvin lang, akisei ma banga chun. Injo a kasei khat chu aum in na. Tu le, masanga chun microphone hi, hiche microphone hi kana man lou hi, hiche jeh a hi news kasim phat teng le hin, ka voice, kani lei hi, kani lei hi i ngah jou lou diu tam. Mangcha tou thang. Acha, sopi. Na point ong chu gel thei khat ahi na. Kani lei thu chu kisei le chun. Pathen thusei toh kilou di, kakilou dei tai na. Hia chun kani lei hi, kani lei thu hi ha sei tapou ting jeh ham tia le. Ipi ham tile, thu hi kisei le hin, kisei khel, sei khel sei val jong tampi um ding ahin, ahinla. Comment ahin bol a sopi Mangcha Touthang in ka sopi pa in. Na thusei chu neokhat donbutna ga pe lang, aban tile hilchetna ga pe lang. Eiho Christian ihi ve. Christian ihiuvin, i Bible uva jong khu kijih soh kei ahi. Proverb a jong kijih ahi. Asei a kona kilamdoh thil kiti ahi na. Aban teng le, hiche leiset a nei le gou, Matthew sunga chu nei le gou kikhol sangin vangam a kikhol joh aphai kiti ahi. Na, aban teng le, i sopi pau, ja um tah, Pastor Solal in jong, ka gangpa in jong, a sermon ahin chule, athuseina a jong hi, nasatah a ana sei khat ahi. Tua hi leiset a nahon kani lei nabol uva nanui u hin, vangam a, vangam phat teng le khun. Akilo toh kitoh chat chan a hi, nakap diu ahi ati hin na. Aban teng le, mi pengthah khat, Christian khat bol dinga pha hinam, Christian khat toh dinga pha ham, phalou ham, ti chu tulai hi, aching athem, aban teng le, kei sanga jong aching athem tampi um diu ahi na. Hia chu hitobang kani lei bol hi i ngah jou lou diu tam, tia nangin thudoh nahin nei jeh a chu, ken jong achom lam tah chu hilchetna le donbutna kahin nei ahin. Kani lei thu ahi, ha sei nom jong aum behseh ahin, ijeh inem itile, asei lou koima um talou, aban teng le, ahil lou koima ki um talou ahi. Bible a jong kisei soh kei, thil phalou a kilamdoh thu jong kisei in, nei le gou gangchal a kilamdoh thu jong asot ngai poi ti thu jong hi, Proverb sunga jong hi, phatecha a kisei soh kei, sim jong isimdoh soh kei diu ahin. Hiche a kona chu ei le in decide kibol u hitin na, choose kibol u hite. Kei hi Christian kahi in, hiche hi bol lang phadem. Ka thilbol hi phadem, phalou dem. Ka Christian hina pa, ka identity pa chu non-Christian ho masanga hi ken ipi ti hi ka pudoh jou dem. Kei jeh a hi non-Christian ho ti chu Hindu, Muslim, Sikh, ti ho vel in Jesu Christa hi i huhhing pau hin leiset a ama tailou Pathen dang aum poi ti chu amahon ahin kimudoh thei ding hinam ti chu ka umchan a kona ti pa chu focus u hite. Mi pengthah khat hile chun, mi pengthah khat thilbol dinga chu kilom am, kilom lou ham, mitheng Paul in ana sei khat chu ipi ham tile, hiche leiset nopsahna jouse hi ka eh tobanga ka gel ahi, ati ahi na. Hibanga chu leiset nopsahna le leiset a hausat ding idei a le chun, i Christian hina pa toh kitoh lou, i pengthahna pa toh chun kitoh lou, apeng soi kihi ahi, ti pa chu kahin seidoh nom ahi na. Paogin Kuki un jong. Un jong angaisang diham bro, ha ha. Tidan chu koi naseina ham, sopi Paogin. Koi chu koin angaisang diham, nathusei chu kahethem thei pon na, hia chun, khatvei hilchetna hin nei o. Sopi Paogin Kuki. Tongminhao Singson. Sir pa, jan pha, na news ho hi kavet jing. Hinge, kipa um e na sopi, ka news nahin vet jing e. Hung hapan in ken jong Assam lang ho, kei jong Assam lang ho kahi nai, hijongle thudih hi angai lheh. Angai, thudih hi angaihah dimong ahi, hijongle lungneo pou hite, Kuki mite ho. Hinge na nasei chu kipa um in na, ka news nahin ngai ji, aban teng le Assam, Kuki le na um, apha in na, khuchan gam a um a ka live join nahin bolpi jeh a kei jong nachungin kipa thu kahin sei e. Aban teng le hinge thudih sei chu ipi ham ngaihah ahi, aban teng le thudih hi Bible thu lang hihen lang, chukit teng le news lang hihen lang, adang adang isi ipi hijongle any mihem khat in thudih ahin sei phat teng le hin, akoi koi a dinga jong angaihah mama jin, akoi koi a dinga jong hi ngaihah ji ahi ti chu ihesoh kei uvin na. Ulalam, Lamjathang asei hinte kin jong angaisang, Lamjathang asei hinte, kun jong angaisang diham ati chu, okay, okay. Oh, oh. Lamjathang thu hi seida taute. Chomkhat la, neokhat. Comedy langin ga, ipi ham, comedy type ma, tung kisei chu ipi ham tia le, Eden hona gul chu tibang thu chu het jeng oi tan na ya chun Lamjathang thu hi ha sei behseh tapou tin ipi ham tile, i melmateu, Meitei ho hi eimi pao hi jong tampi aum in, amaho in kholangin gache hen lang, ipi ham, eiho Kuki chate ho chu iga jo, ipi ham, iga sumin seo jongle eiho in amaho chu respect pe ngai hi jeh inem tile aching athem lamkai khat ahi jeh chun dem ahilou a le ipi ham seiset ti ho hi bol pou hite na. Ipi ham tile eiho Christian ihiuvin mihem chun atutu a ahin ase bolpa in ase kia ding, aban teng le thilpha bolpa in, thilpha bol ga chu akisan ding ahi ti chu ihesoh kei uvin, chuteng le eiho i Bible a jong kijih soh kei ahi na. Paogin Kuki, Lamjathang chu, Lamjathang chu kati ahi e. Okay. Inge kin jong, ipi ham min jo ana thusei chu, sei dam, amin chu direct a nangman aphah lou jeh a chu kin jong kahet nom a le na do, nahin sei dinga chu kahin sei na, nagel khel hih lang. Ipi le, Lamjathang thu hi sei dau te. Lamjathang thu hi isei a le kakam achol in na, sei jong kasei nom pon ama thu hi, sei dinga jong hi, dei jong kadei behseh pon, ipi ham tile lamkai hin a, sei jong sei sei dau tin, amin jong hi pan dau te. Comment hin bol uvin lang, nangho in jong, tu le tu a hi eiho Kuki chate hi ipi dinmun a i um hitam, chule Kolning lia um nam mite ho, hoilai mun a pat a, hoilai Kuki land a pat a hi nampi media live join nahin bol u ham, chule ipi tile nati uvam ti chu ahi e na. Kol hon jong live join nahin bol thou na ho. Sapam, Narendra, Donse da vana, ama hi i hounau hi jou phat teng le comment in hung mo kina uvin ate na. Khan hoi, e san ho he na. Donse da uvin lang ipi ham tile, akhoh poi e. E san ho hi, min jong hi pha da um he. Mangcha Touthang VV ho, ipi pan. VV hon ipi ti pan la nadei mo? Dan chu VV hon ipi ti apan la dan u hi nadei mo ham nati ham, ahilou le VV hon ipi ti pan la le nati ham, sopi Mangcha Touthang. VV ho, nilou, na thusei chu kahet them thei lou, VV hon ipi ti pan la nadei mo, ti dan chu, thuchang chu lhing jep lou chu, hia chun phatecha in na, ipi ti lampang chu nasei ham kahet them thei lou chu. VV ho in apan la dan u hi ipi hi nadei mo ham, nati ham ahilou a le, VV hon ipi ti pan la le, nadei am, nati ham. So, Mangcha Touthang, VV hon ipi ti pan la le nadei am? Oh, cha, hiti chun sei tong ya, so, thuchang chu lhing jep hin tin a, so kahet them lou. VV hon ipi ti pan la le nadei am, nati hi chu na. VV hon ipi ti jong kisei chom da ham na, sopi. VV ho in tu le tua apan lah dan u hi pachat aum mama jing e. Eiho village volunteer ho in pan alah dan u hi pachat um mama jing, ipi ham tile VV ho kiuai poi, nam sepai ho jong apan lah dan u hi pachat aum mama jing in na, gal le tol ahung kipat til lai a chu kei jong phat chomkhat chu volunteer a kana pan ahin, ahah dan hi kahet e. Insunga, ham, pastor, tamo insunga pasal chang khat ma kihi kit le, chukit le mi upa khat ma kihi kit le, houna tong khat ana kihi kit jeh a chu lamkai ho in, ham, bolda tan nang, namopohna jong alen in, houlhacha khat jong nahi in, chule insunga jong mi upa khat nahi e, nu le pa vesui ding nahi, anti phat na chu, kei vang chu kajao nom mama jeng hin na, ahah dan kahet soh kei hin, VV ho pan lah dan dei am, VV ho hin, ipi ti lampang in kisei le hin phadem ti chu, tua na pan lah dan u hi ahoi lheh jeng e. Hiti sanga Pathen songpuma, hinge gal le gal manchah kichoi jong chu eima self defense khat ahin, chukit le nunao Kukiland gamsunga cheng nunao chapang a lungmong lhamong a aum theina dinga gal manchah nachoi u jong aban tile na pan lah dan u jong ahoi in, ahinlah kin neo khat kaga seinom chu hile thudohna nahin nei jeh a chu VV ho hin amasapen hin Pathen songpum le Pathen gingpum ahin pan hi nala pouve, ala pouve tina mana kasei pon, ala in Pathen hi first priority in, la sempa in ipi asei em? Thil dang sanga nahinna thu akhatna a kakoi jing theina dingin lungthim chihna neipen, ati ahi. Hibanga chu Kuki chate hin gal le tol ijo theina diuva adehset a hem le thal choi, VV ho, village volunteer ho ahin, adang dang ho in Pathen songpuma pan la ding, duty post a, night duty a um phat teng jongle taona man ding, chukit teng le nisa langa hi lop lou ding, alop me adon e tina mana chu kasei hipon na. Tua VV ho in pan alah hi kapachat mama hi. Thoukang lah, goju jongle duty post a um, meikai jongle duty post a um. Hijeh chun, khoa nampi media channel live hin ve, join hin bol nam mite ho jousen, adehset a VV ho dingin, chukit teng le nam sepai ho dingin itaonauvin ana geldoh hite. Chukit teng le Pathen in thahatna ape jing thei a, adalhah, a insung mi adalhah ti chu, adalhah kiti le chun athi amang toh kilouvin na, anu apa toh, aji acha toh lungmong lhamong a um thei talouva, gam le nam ngailutna jal a frontline muna um ahilou le gamlah muna gam le nam ngailutna jal a panla VV ho ahin, chule nam sepai ho dingin tuni lhah phatna nampi media channel live join hin bol a nam mite hon itaonauvin ana geldoh jing u hitin, chule nitin phat tinin amaho dingin jong taona manpi jing u hitin, adalhah anu apa, asopi a u anao ho damsel a Pathen in aumpi a, a insung mi, aji acha, anu apa ho toh akimuto kit tah a seva le kipah le lungmong lhamong a akimuto uva Pathen anga kipana maicham asem tah a sevin VV ho le nam sepai ho dingin taona in ana geldoh jing u hite ti chu nam mipite henga Pakai mina tem le taona kahin nei kit ahi e. Sopi Paogin Kuki Sarpa. Kei out tange, battery kanei tapoi. Live le. Hinge nge akhoh poi na, kipa umin, sopi Paogin in ka live join hin bolpi a, chule comment nahin bol a, nalunggel ho nahin sei jeh in jong nachungin kipa thu kahin seiyin, nang jong ana damsel in lang, itaonauvin kigeldoh jing tou hite, ti chu sopi Paogin Kuki henga hetsahna kahin nei kit ahi e. Chule, injo a kan thuphon khat tidan chu kithopina nampi media Mangneo channel in. nam mipite henga kithopina kahin thum chu ahile, masangin microphone, hiche microphone hi, hiche microphone, microphone min ana kigohdoh ahi phat na chun, hiche microphone kana kichohdoh jou, ipi ham, apat pat a suddenly a gachoh ding chu ahahsa mama jingin, hiche jeh a chu sponsor ding, eikithopi ding kahol a le, sopi u le naovin, sum le pai in kithopi uvin, tani jongle, cheng khat cheng ni a pan hin la thei, 100 200 a, 50, 100 a pan nahin lauvin, microphone jong kakichohdoh thei in, tuni kho a phatecha in, microphone jong inei tauvin, tua Nampi Media kitup thupi pen chu ahile, camera khat hi ahin, hiche camera hi mi banga DSLR ahin, chule adang adang ho hi akidei nai, ahinla keima budget toh hin kitoh pon. Ka budget in atoh pen chu ken jong ka target ahin na. Ka budget in atoh pen chu ahile hin GoPro camera aneopa kho ahin, 20,000 ham kipe ahin, Nampi Media channel hin kitho nom a, chukit tengle Nampi Media hin tosot nom, nam Kuki gamsunga cheng nu le pa, loi le pai, sopi u le nao, akithopi nom hon comment in hin seiyuvin lang. Chule ken jong ka GPay number ken jong comment a kahin pe ding ahi e. Cheng khat cheng ni hihen lang, 50, 100 cha hijongle, neikithopi uvin ti chu nam mipite henga Nampi Media in nasopi khat hina jal u le, nachapa khat u, nanaopa khat u, na upa khat u, natupa khat u hina jal a hi ingailu a, ka nam mipite henga temna kahin nei kit ahi e. Mangcha Touthang. Thanks, relief camp a umlou a in le lou, relief camp sunga um jou lou. Relief. Relief, nathusei chu khatvei nga tahsim kit ing kati na. Thanks. Relief camp a umlou a, in alou kihal lha, relief camp sunga umlou jeh a, thil mulou, relief camp a amin kikhum lut lou. Tidan chu hiche lang pang ho hi relief camp lang thu aban tengle a in lou kihal lha thu ho hi, eiho in hasei dau hitin na, tidan chu hasei dau te kati dan chu na sopi Mangcha. Hasei dau te kati chu ana ngai ma ahin. Ipi ham tile relief camp vesui ding eiho KIC aumin, aban tengle adang lamkai ho aumin, amaho in avetsui ding, chule amaho in thil ijakai amahon akithopi dou ahin, chule hoilai muna, hoilai relief camp a chu amin kisun lutna thil amu lou ham, hiche relief camp aumna, ama a location le agamkai chu neokhat a comment a nahin sei thei ding ham, sopi. Kathusei chu kinong kahe thei min na, ka shortcut dan chu, agom lam in hin sei o. Agom lam chan in. Lamka. Lamka, khatvei sem le theng relief camp a, relief camp umlou a, a in alou kihal lha, relief camp sunga umlou jeh a, thil mulou. Relief, a in alou kihal lha, chukit tengle relief camp a aumlou jeh a, relief camp a dinga pat IDP ho a dinga, a in alou kihal lha ho a dinga central government in thil ahin thot a, amulou ho in ipi jeh a amulou ham nati ham na sopi, nathusei point khat na, a point ni channa chu ahile, amin kikhum lut, amin kikhum hithou a, chan chu pe thei lou ham. Ti, kahethem thei hi ve nathusei chu na sopi. Ahinla, point ni nasei hin, a point khat na pa vang chu ken jong kahethem tan na. Ipi jeh a chu amaho hin relief camp a pat a thil central government ahin thotna relief chu la ti ham, in a lou kihal lha chu hi la hi ngal ta, galjam chu la hi ngal ta ahin la, ipi jeh a amu lou ham nati chu keima het dan in sei lang na, ipi ham tile central government hin relief a dinga hi thil ahin thot u hin, hiche relief a dinga thil neh le chah hi hen lang, aban teng le lou la a hi hen lang, sum la pai hi hen lang, chule chapang ho Huggies hen lang, ijakai hijongle relief a um lou uva le chun amu lou diu ahin, amaho in private na rent in bhara akilah u ahilou le amaho in asopi a u anao ho koma a um uva ahile chun amu lou diu ahin na. Ipi ham tile relief a dinga thil mu ta chu relief a um ngai u hi. Chukit teng le, a point ni chana na thusei pa chu amin kikhum lut lou ho ti ham ahilou le amin kikhum lutna chanvo chu pe thei lou ham nati pa kahe them thei pon chu neo khat hin hilchen in lang chule Lamka, location Lamka nati chu Lamka iti le chun Lamka alen alen ahin na. Lamka ti alen alen ahin, Lamka hoilai mun ham hitabang thilsoh chu chong chu hin sei le chun. Neo khat kin jong kajo chana social media pana lamkai ho koma appeal bol thei ham ahilou le ipi ham khuna KIC ho koma jong kihou thei ham, ipi ti ham, chuchu kin jong alampi kin hin gong in kating na. Ahin la, thu hi akisei banga chun, khat le ni lunggel suhto mai mai ahilou a le ipi ham, thangtom jen thil ho hi sei poten a proof chat chat, a proof kangai cha in na, thil hi a proof bei hen thil hi mo sei sei lou ding ahin, ipi ham tile thu ni suhto mai mai hin thil ho hi sei pote. Comment hin bol uvin lang, Sopi Mangcha sei chu hilchetna neo khat hin peo. Ipi chu hijongle kipa umin nam mite hon jong tuni nisim 12, kum 2025 nikho a Nampi Media Live Channel join hin bol a, nam mipite ho jouse chungin jong kipa thu kahin seiyin, chukit teng le nam mipite hon, injo a kasei ma banga chun, Nampi Media Mangneo Channel tosot nom nam ingailu a, nam mipite hon Nampi Media Mangneo Channel kithopi nom a um a le comment a jong nahin sei thei u, chule kin jong comment a hi keima GPay number chu kahin pe ding ahilou a le, injo phat teng jongle thumbnail a jong kahin koi ding ahin, sopi le nao ho ei kithopi nom hon jong cheng khat cheng ni hijongle, kin jong tu le tu a hi, ama hi 20,000 kipe jong aumin, chukit le 24 kipe jong aumin na, kin 20,000 kipe pa hi, kin ka target hin tu le tu a hi kin 10,000 something hi kin jong kanei in, hia chu neo khat akivah nin, hia chu ei kithopi nom a um a le, sopi le nao hon jong nin kithopi uvin, ti chu nam mipite henga achaina a temna le hetsahna kahin ahi. Marvin Kuki, welcome back bro, nadam jing hinam? Inge kei jong kadam jing nai e bro. Marvin, nang la nadam jing hinam? Pathen lungsetna jal in kei jong kadam jing in, hoilai ho nahi ham? Sopi Marvin Kuki. Mangcha relief camp. Oh, relief camp a um hijongle, amin kipe ahi jeh chun chanvo kipe ji kati ahi. Chilang vang chu kin jong na, ipi ham, kaha seinom pon chilang thu ho hi, ipi ham tile. Hiche thu hi, amin akipe lut le chun, sei da ham, ipi dinga amu da da ham na, ipi dinga amu da da ham, amu ding ahin, relief camp a, galjam a, relief camp a um hijongle chun, lamkai hon, hiche, tiam, thil kihop ni phat teng le. Tua nangin nahin sei pa chu, kin jong achom lam tah a ga chai ding kati in ahin la. Thu hi nahet thei lou ding, live join hin bolna mipite hon thu hi hetchen thei lou deu hi jeh chun, relief thu hi jeh chun, phatechan kin jong neo khat khat ham khan min kin jong hin sei in kating. Relief camp sunga um hijongle, amin akipe lut na le chun amu ding ahi. Ipi jeh ham itile, mi tamte ga ti dinga chu, mi sagi te dinga chu relief camp center a kona thil hung mei mei a kidepend, central government kona thil hung mei mei a jong chu ga kidepend in chu thil hahsa khat ahin, chapang school kai ahilou le amaho tuition fee ipi ipi tampi um ahin. Hiche jeh a chu mun chom a um a, nikho tha sum lo, aban tile a insung ki maintenance ho, ahivanga a in a lou kihal lhatha a, amin kipehlut ho chun amu ahin na, amu peh uve. Hiche kin jong evidence a proof kanei in na. Hia chun Hichu hile mipite hon live join hin bol a, ngailu a kana mipite ho jouse chungin jong kipa thu kahin sei e na. Nin support jing ulang, chukit teng le kin jong kajo chana gam le nam a dinga pan kala jing ding. Hon jong na mipi ding. Hichu na mipite henga temna kahin nei kit ahin, comment khat ahungin. Ngah ding tam kati le comment khat ahungin kasim lha kit in kate. Lamgin. Sir. Sopi Lamgin in asei chu, sir, tuchung SoO ho le MHA kihouna chu ipi thu um am, ipi het ding um em, nahet le hin sei o. Kei het den vang tuchung eiho MHA ti chu Ministry of Home Affairs lamkai hon thuphon ahin nei u chu hi a le hin. Kei het dan a chu le chulai eiho hiche National Highway, pitam, Pu Tiger Road to Pu German Road bandh kibol chungchang a chun phalna eipeh uve, aban teng le eiho in. Ahin SoO group ho, hiche Kacha Naga ho, amaho ho toh kinai dungvel a SoO group camp kisah ding thu ho na, hiche ho bou chu ahin, adang vang chu le imacha, atu le tu hin update imacha um naipon, nangin nasei chu ipi lampanga nasei ham, ti chu MHA ho toh SoO thu chu, SoO thu tampi um in na, ipi thu pen chu ham, Sopi Lamgin nangin nasei chu. Chu neokhat nan sei le chun kin jong. Ipi ham ti le thu hi among mong a kasei dinga chu tu le tua central government toh eiho CSO in separate na dinga ipi talks anei uvam ti khat kahet thei ding na. A point ni chan, pitam mo ahilou a le hin. Tu le tu a central government in ka a SoO group camp ni, lampi kai ho in appeal abol uva amaho in hiche chi theina dinga thupeh ahin nei u chu ti khat um na. Aban teng le SoO ho ipi ham group ho camp kisah ding dan ti thil kiti pa chu details chu nan sei le chun kin kahet thei ding na. Detail deuvin hin sei o. Chutile ahil cheh chu nom jep ding ahin na.